Papua Nova Guiné husu Timor-Leste atu apoia hodi adere ba ASEAN. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta ne'e to'o fali ona Timor-Leste, hafoin vizita Estadu dahuluk ba Papua Nova Guiné, husi loron 10 to'o loron 13 fulan ne'e, hodi hametin relasaun entre rai rua no loke kapítulu estratéjiku ida iha relasaun bilaterál. Durante estadia loron tolu iha Papua Nova Guiné no halo enkontru ho líder importante sira iha nasaun ne'e, sira husu Timor-Leste atu fó apoiu sira hodi sai membru organizasaun rejionál ASEAN. Maibé Xefe Estadu konsidera difisil tanba kritéria Karta ASEAN nian, nasaun membru ASEAN ida labele tuir ka hola parte organizasaun rejionál rua. Ita halo parte ASEAN, Papua Nova Guiné mós husu para ita apoia sira-nia vontade hakarak tama ASEAN. Maibé ne'e komplikadu uitoan tanba estatutu Karta ASEAN nian hatete labele, membru ida labele halo parte organizasaun rejionál rua. Ne'e klaru, normál. Maibé país barak iha ASEAN mós apoia sira atu tama. Tanba sira fronteira ho West Papua, jeografia hanesan de'it, i balu hatete sama-sama ka lae. I se tama karik, ha'u hanoin vantajen ba ASEAN. Aumenta tan forsa ekonómika, demográfika ASEAN nian. Timor-Leste inklina iha organizasaun rejionál ASEAN nu'udar permanente iha loron 26 fulan Outubru tinan kotuk, hafoin tinan 10 liu hato'o pedidu formál hodi sai membru ba organizasaun ne'e. Regra prinsipál liu ne'ebé nasaun ida tenke kumpre atu sai membru ASEAN mak nasaun ne'e tenke lokaliza iha Sudeste Aziátiku, respeitu ba soberania nasaun ida-idak nian, la interfere iha problema rai seluk, rezolve konflitu ho dame, servisu hamutuk ba dezenvolvimentu ekonomia no sosiál, iha kapasidade atu implementa obrigasaun ASEAN nian, liuliu partisipa efetivamente iha programa reuniaun no akordu ASEAN sira, no mós iha vontade atu hametin estabilidade, seguransa no integrasaun ekonomia iha rejiaun no seluk tan. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.